theite let thei lai lo. I nuntakna hong bei diaidiai ta e. Sa bang tannate gam bang hong dai ta e. Nunlui hun nuam mu bang na ngai ung e. Kibang etna dam mahmah. A diakin ah kei mimal in zong pawlpi tungah ka kisuanna le ka lungdamna khat zong kong pulak nuam a. A beisa in ah hih lai-ah i tapa piang hong nusiat hun sungin zong hih lai mah ah hun zang ding, hun nei ding ci-in ah inntek thu gen ding mah in zong, pate nong sei in ah pawlpi vai tuamtuam tawh hun la het lo in ah nai lang val bang, pawlpite makaite in ah lungduai takin ah hong na ngak nei lo, nakpi takin ah ka lungdam hi cih zong lungdamna a hong gen sawnsawn nuam lai ing. Tua bek tham lo in ah tu-in ah lungdamna thu a gen ding hi leng nong phakna uh mimal kim tungah kote thu zawh loh ding lungdamna vive hi a, nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua lungdam kong ko phapha nuam a. Den tak ciangin ah daitansakna ahi zongin pawlpi dan le ngeina bukim takin ah hong zatsak ding siate makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuate in ah kote i khamuanna le ka tawldamna uh le ka kihehna uh hi cih zong kong pulak phapha nuam lai ing. In ah thungetna ah kong panpih na mu zek kei uh leh ko innkuan a piang zo lo ding ka hih manun ah, hih lai-ah ka u lam uh, tua tak ciangin ah Pasian thupha a piak a tate, Cing Suite unau, hih tengah a omte, saklam a omte, mun gamlapi khualzinte, Topa in hong kepsak in ah, a om omna munah i nusiatna hangin hehnemna cing Topa in pia a, masuan maban ba het lo in ah Topa in ah thupha hong pia makaihna dingin ah, nakpi takin ah thungetna phawk ung la. Tua takteh hih lai panin ah zong Cing Suite unau panin ah ka sanggamnu Nem, Cing Sian Nem zong, hih thu za in ahi hangin ah kongzing lam latna hangin hong tung thei lo cih khat amah Zo Nuam Zang ah om hi leh kilawm in, tua dingin zong thungetna mang panpih ung la. Hih lai-a om teng, tuate khualzin gamvak pen daupaina ding, tuate hih lai-a ka u, u Lang mahmah zong Topa in damna hatna thupha hong piaksak a, innsung a vaihawm a gel zo ahih theihna dingin a thu ngetsak un. Tua takteh tuidil pana hong pha, khua pana hong pha ahi zongin a sak le khang pana hong phate mah zong cidam takin hong pai mah bang un ah, zingah thai-ah inn lam zuan kik ni un, tuate ah zong cidam takin a tun theihna ding un ah thungetna hong phawk un cih tua teng bang kong pulak thei hi in cin, nakpi takin ah ka lung uh dam mahmah hi. Ko bek hong dahsak lo, hong kapsak lo in ah, veng le pam pawlpi ahi zongin ah, unau sanggam, sung le pu, tu le makte in hih bangin ah amah hong kapih in ah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih tua zong lungdamna kong gen nuam a. Tua banah hih bangin i om tak ciangin ah a khat peuhpeuh sep ding bawl ding tampi kitangsam ahih manin sepna bawlnate ah thasia het lo in ah, deihtakin ah mang panpih tanu khempeuh le va khempeuhte tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua lungdam hong ko phapha hi ung cih tua teng kei kong pulak thei hi in ci, lungdam hi. Lai Siangtho simna nei ni. Mate lian 5 neu 43 panin ah 48. Jesu in a gen in ah, na vengte it unla, na galte mudah un ci-in a kigenna thu na za khin uh hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, na galte na it unla, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Tua hileh vantunga om na Pa uh tate na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih leh miphate le misiate tungah ni tangsak a, midikte le migilote tungah guah a zusak hi. Tua ahih manin no hong itte bek it le uh cin bang phattuamna ngah ding na hi uh hiam? Siahdongte nangawnin tua bangin hih uh hi lo ahi hiam? Na sanggamte bek uh hopih le uh cin midangte sangin na hoihzawkna uh bang om ding ahi hiam? Gentile mite nangawn tua bangin gamta uh hi lo ahi hiam? Tua ahih manin vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un, a ci hi. Khristu Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Tuni-in ah i pi Anna lamet lopi in ah hong nusia ahih manin i dah dan ding bang thei lo liang mate. Hong en leng a dah mel om khang mate. Nopsak tuak le lang. Bangbang hi ta leh leitung nuntakna i cih pen zan-a ka laibu sim zual khat, 1967, 68 hi maw a ki-at hi-in ah, life span ci-in ah, mihingte i vanzat genna hockey kimawlte in ah ciang tawh tua bawlung pen sat hi ci. Tua pen hoihtakin kimawl leh tua a ciang pen ni nih bek kimang hi ci. Galkap khat a but phanat pen pongman takin thuah thei hileh kha nih sung kimang hi ci. Tua American baseball kimawlte i khedap pen hoihtakin ah sawp siang zel ding, bulh kik zel dingin zang leh kha nih sung kimang hi ci. Cih danin ah leitung i vanzatte nangawn in ah tettan nei hi. Nau leh i vanzatte lak panin ah zatui khawng en deuh a, zatui khawng nek theih khawng expire date ci. Tui nangawn tettan nei ven, en i dawndawn a maw. Hoihtakin ah zitan bu en kik vo. Tua tamzaw Tedim a tui kizuak teng zitan bu elpai khawng le tui tettan bei khin vive a zuak hoi. Tettan nei lo om lo, i vanzatte nangawn. Sen bawl bang hi leh se baih lailai mite. Ei Zomi deuh sen bawl phial hiam mite. Se baih pha deuh. Lekin China khawng hi ta. Se baih. Na khempeuh in tettan nei. Mihing in zong a tettan a nei lua. A se baih deuh om. Gentehna bang Tuithang ah om lai bang, cycle i lei a kiton lian pen tuipi khawng te i cycle pen se baih pha deuh ahi ve. Bang hiam cih leh limzat pha deuh ahi ciang a, lim la limzat si, lampi la cian lo mahmah ahih manin se baih. Khatvei i pai pen bangci liang hiam cih leh Tuithang a lawmte tuipi khawng, keltal khawng khatvei cycle tawh i pai sangin ah Kawlpi nga vei pai leng i cycle se hak zaw ci. Ka gen nopna bulpi bang hiam cih leh leitung i cih pen a se ding hi lo. Ei zong se ding, Pasian bawlsa khempeuh tettan a nei vive. Tua sungah tettan a nei lo, a si thei lo khat om. I kha, tua i kha a ding ahi bang a tui ve i pen. I kha om kei leh ganhing hi lel hi hang i pen. I kha om mana i banga a kidahpih thu a kingetsak hi hi ci bang phawk hi. Tua in tuni Topa Jesu in bang ci nungzuite kiangah, tua ahih manin vantunga om na Pa uh a kicin mah bangin note zong na kicing ta un. Kicing cih tak ciang hi ding a pen ei pau in ah kicing ci-in ah Lai Siangtho kigelh in ah, Mangte pen perfect, pihsong chin, pihsong taw. Greek te in ah bang a ci leuleu hiam cih leh amau a ding pen maturity, mate, Mangmau in a lep kik hi leh a khangcing, na picing un a cihna. Picinna, picinna cih pen leitung ah dam, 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 dam a picing toto ding. Vantung i tun tak ciang a, a picingsa hi ding cihna hi. Tua pen i deihna, picinna. Topa Jesu in ah, no hong itte bek it le uh cin bang phattuamna om ding? Siahdongte nangawn in tua bang hih thei hi. Na sanggamte bek uh hopih le uh cin, mi sanga na hoihzawkna uh bang om ding hiam? Mi kim i hih thei lo hiam mate? Na vengte it un la, na galte mudah un ci-a a kigenna thu na za khin uh hi. Mi in za, kongzing khawngah, kong ci dia, Tenkawng lian nga maw su ba. cih khawng nidang a ki-at nuam mahmah hi. Nang na hoih leh kei sia tuan lo hi. A cihnopna pen na hoih kei leh kei zong gu nei ing a ci pian hi. Leitung i cih pen tua dan hi. Topa Jesu i deihna a picing ding a deihna bang hiam cih leh mi tungah itna lak ding, i galte ading thu ngetsak ding, ei tungah hong mawhte maisak ding cihna hi. Tua pen tuhun bek i sih kuan bek hi lo, a tawntunga i nuntak sung tawntung i sep ding. Tua manin a hun khat lai-in a ci ve, professor sang khat, college khat a professor khat pen thu kidong hi ci. Sia, nang bang sem nia? A dongpan pen amah professor i lam thei lo. Na nasep bang hiam ci a dong hi. A dot tak ciang professor in ah, kei pen Christian hi ci. A dongpa pen lungkim lo. Bang taktak hiam na nasep pen ci leuleu. Aman zong dawng leuleu. Kei Christian hi ci leuleu. Tua hi kei ve aw, ka theih nop. A dot dan hong laih ning ei. Bang tawh kivak na hiam ci a dong hi ci. Aw, tua maw na theih nop. Aw, kei pen ka hih taktak leh kei full time Christian hi ci. Christian pen part time hi lo. Biakinn tun tak ciang Christian suak, a pualam tak ciang a ut bangbang suak hi tuan lo. Full time. Ekbuk sungah zong Christian hi. An nek laitak a zong Christian. Nasepna zong Christian. Ahi hangin kei ka nuntakna, ka sumzonna pen university, college khat ah professor sem in ah, tua panin ah khasum a sang ka hi hi. Tua a deih tu laitak a Christian i hihna pen i sih kuan khawng ciang Christian i pan lo ding. Biakinn tak tun tak ciang Christian hi pan lo ding. Van i zuakna zong Christian hi ding, sang i kahna zong Christian hi ding. Lai i hilhna zong Christian hi ding. Siavuan siamahte le cinate i etna zong Christian lungsim pua ding. Koikoi a pai lecin Christian hi ding. Lo na kuanna, lam na paina zong Christian hi ding. Tua pen perfection, pipi songchin, a cingtak i hih theih nading Topa Jesu deihna tua hi. Tuni pi ana a cinat zong i theih lo pi mite. Hong kikhawm ngei, hong kikhawm ngei zong lo thei lo mite. Kuaman la cina cih la hong kigen lo. Amah hi tengah om cih la in la thei tuan lo. Christian khat le khat i kikom dan, i kiphawk dan pen lamdang mahmah hi. Tua manin tuni in ah ei hi tengah om a nungta laite in ah i ngaihsut ding a cingtak Christian i hih theih nading thupi mahmah hi cih i theihsak nopna hi. A tawpna, tua a cingtak cih tak ciangin ah mawhna bawl kilkel lo, mawhna nei lo cihna hi zenzen lo. Hi zenzen lo. Nisim nisim ah a cingtak ding a hanciamna cihna hi. Kawlte in ah bang ci hiam cih leh, Dhammasuciya leipa ci. Tua sungah bang, metta, karuna, mudita, upekkha ci. Tua nam thum, tua nam thum pen i Christian tawh kikaih dan. Khatna metta, ki-itna hi. Na ki-it taktak hiam? Na sanggam ahih mana it, i sanggamte tawh kimudah leng mi kimudah sang kimudah zaw lai. Na it taktak hiam tunin dongin? A kineihkhem na hiam? I pi a sih tak cianga a kineihkhem, mi muhna ah etlawm ken ciacia hong gal maw? Na it taktak hiam? Metta. Nihna bang, karuna. Mizawng mahmah khat na hehpih thei hiam? Zan hanin ah Facebook ah thu khat hong dawk ahi ve. Yangon lam ah tam maw? Nupi khat le a ta van gu in ah, a van nei saisin in ah khau tawh hen a sat ci. Tua a bunu le a ta pen ganhing bawl a bawl in ah sat in ah khau khuam ah khau tawh kin sat hi. Minthang mahmah hi tu le ta. Mizawng khat bangmah nei lo khat na hehpih thei hiam? Khristian na hih ma pek a zong na hehpih ding. Khristian suak khinte hih zah ta, hih zah sanga mi hehpih thei i hih ding thupi zaw lai hi. Tua hi kei leh dawi biaten zong mi hehpih thei lua. Thumna bang, mudita. Ei mite bang hak hamsa mahmah. Mi khat hau le lungdampih thei lo. Gen lena, kum khat sung khong hau pak khin hoih no, khuno khong nei, mawtaw khong lei le. Oi khat zo lo khong hi lel lo dia. Ci pah mete. Ama sum zon zong i thei hi e. Nan gi yo sau veng ma, sau vei mang pek mah kei mah khong ci nawn mete. Nang tawh kisai dong na lungdampih ding hi photphot ei. Mi daupaina, mi tuahphatna, mi nopsakna pen lungdampih thei lo. Tua pen Khristian i cih cih bang khiatna nei hiam? Lungdampih phot in, nang pen a mawhsak dinga Pasian in hong koih masa lo. Topa Jesu in bang ken zong nang thu kong khen kei ding hi ci. Ei pen Topa Jesu sanga a perfect zaw, a cingtak zaw dan a kituat in ah mi khensat pahpah na. Tua teng khempeuh i hih khit tak ciangin ci ve. Nambat lina, upekkha. Na khat piang peuhpeuh khat veivei kitheih mawh bawl a om thei ding. A thei lo a kineih thei ding. Thu khat hong piang le patauh nam le a thei masa ut. A pulak masa ut. Mi teng a lau thawng dinga a gen masa ut. Ei perfection a cingtak i hih ding tampi tak kisam lai hi, Khristian hihna. Tua man tuni-in ah i pi Anna tungtawnin ah tungtangah full time Christian i hih ding hanciam ni. Koikoi a om zong zingsang i thawh ma kipan nitak i lup, zan thapa i lup sung tawntung nangawn Pasian phawk in ah, Pasian hong vaikhak ahi, nang mitte kong it sawm kei in, kong mudahte a ding hong thu ngaihsak in. Tua hi leh perfect a picing Khristiante hi ding hang a, vantung gam a luah dingte hi hi cih tuni-in a thakin phawk in ah, ina inntek thugente pulak mah bangin ah, i pi a ding thu ngaihsak kawm in ah, a nusiat ahi a innkuanpih teng amau omna ciat ah Pasian hehnepna bucingte ngah in ah, amau nu a mailam a nasepnate thalawp takin ah, a picing Khristian nuntaknate tawh a gualzo, a kalsuan zo Khristian innkuan hoihte suah nangin a thu ngaihsak ni. ah pawlpite in hih bangin ah hei nong kalsuanna uh, inn sung inn kua inn tung inn nuai inn ah nong tupihnate uh lungdam mahmah hi cih a masa lungdam hong ko ing. Tua tham lo in ah biakna vaite ah zong zulh sep zulh pat cih bang hi lo in ah ngeina dan mah in ah kician tak a lungkim huai takin ah biakpiakna nong luipih uh nakpi takin ah lungdam hi cih a masa lungdam kong ko nuam a, tuate a nihna ah nget nop khat in ah, tuni in ah vokno khat na zong hong in ah, bentakte kikhawm khempeuh pawlpi ahi zongin ah, unau sanggam veng le paam khua le tui ahi zongin ah, a kuamah peuh in ah hong ciahsan het lo in ah, nitak ka nong zatpih un cih tua khat hong ngen nuam ung in. Tua takte thungetna ah nong neihpih ding tawh kisai in ah, zan ni in ah i genna sungah inntek ah i nu ciang tawh i khiak tan a, tua zomah i nu in ah hih lai-ah bangkua sungah ka u uh, U Lang Gin Suan Lang, tapa hong nei in ah, amah zong khangcing in ah, zi le ta nei thei in ah Topa thupha hong pia a, Topa na lamonsakna tawh Pu Phaipi beh, Pu Khual Kai, kei upmawh in ah Pu Khai Mangte pa ka gang uh Neng Do Lian i u hi le kilawm in ah, tua i a tanu le tapa guk a neih sung panin ah, ka u uh Luan Dei Lian tawh kum khat hong suak in hong kiteng uh a, tua sung panin ah tapa thum le tanu thum, Pi A Cing Sui, tua ciangin ah Kham Nei Piang, tuate Ciang Sian Neu, tua tak ciangin ah Dim Sian San, tuate Lian Kop Khai le Thang Mah Muan cih teng tanu tapa hong tawi in ah, Topa in thupha hong piaksak a, i theihsa mah bangin ah Piang ahih leh a beisa in ah gam le lei a dingin ah nuntakna hong pia in ah, a dang teng dam lai in, Nem ahih leh zan a i gensa mah bangin ah, Ngen Nungte tawh kiteng in ah Zangam ah om uh, Zo Mual Nuam Zang, Zo Nuam Zang, Mual Nuam Zang hi a, tua khan ahi in ah, tua thu ngetpih un la, tua tak ciangin ah Malaysia a om San le Khai a ding maw, Lian Kop Khai a ding, tua zong Mazan dau paina thupha Topa nong piaksakna ding, Thang Mah Muan, India gamah Bangalore lamah sum zong pai zongin ah kalsuan ahih manin tua zong Topa nong kepsakna dingin ah thungetna hong tawppih un la. Tua ciangin ah ka tunu khat uh zong mate, hi a Piang i ta zong, tua zong Topa in ah thupha hong piaksakna ding tua thungetna hong helsak leu cin, ci tua teng bang kong pulak thei hi in cin, tua le hih lai-ah a om lian teng bel ka u ahi zongin ah, hi a Suite unau ahi zongin ah, nungak tangval video hi mawk deih teh Topa in ah inn ma lo ma masuan bangkim ah Topa in ah thupha hong pia a, ka u ahi zongin ah, hih lai-ah naute ahi zongin masuan bangkim ah i biak i Pasian lam hong pi in ah, mite nuntakna eng lo, mite khuasakna eng lo in ah Topa in hong kalsuanpihsakna dingin ah thungetna hong phawk un la. Nakpi takin ah inntek panin ah ka lung uh dam mahmah hi. Dan le ngeina pawlpi dan hi ta leh vaihawmna khempeuh ah ka lungzuan hong hehnem zo mahmah in ah kicing mahmah hi cih tua lungdam hong ko hi ing ei. In ah ding tak ciangin ah hong pha khempeuh in ah ankuang zangkhawm lo peuhmah in hong ciahsan kei un cih tua a tawpna hong gen phapha ing ei, lungdam ei. Gehazi pen kamsang Elisha kiangah hong tun takteh, bangmah kisam keng, kei ka mipihte tawh omkhawm hi, ci-in a gen hi. Tua ahih leh amaute ading bang kisam hi mawk hiam, ci-in ah hong gen dih in, ci-in a dot ciangin ah, a sawltakpa, a nasempa Gehazi in ah, a pasal teek mahmah ta hi. Tua ahih manin ah amau ta pasal nei lo hi, ci ci ci. A cih cih ciang takteh tua le tua inntek numeinu hong sam in, ci-in a samsak hi. Tua samsak teh kamsang Elisha in ah, a hun a tun ciangin nau na tawi ding hi, ci-in, tapa khat na tawi ding hi, ci-in ah gen hi. Tua lah inntek nu in ah bang ci hiam cih leh, kei tungah zuau thu hong gen kei in, hong khem kei in, a ci mawk ve. Ahi hang a hun a tun takteh kamsang Elisha i gen mah bangin ah ta pasal khat nei in hong khangto ci pak ni. Hong khangto in kamsangpa i gen mah bangin a hun a tun ciang tapa khat hong nei in tawi hi. Hong khanto khit kum 10 kim khawng pha khit hi ve. A pa lo kuan pen zui thei ta hi mawk e teh. Ni khat a pa lo kuan a om laitakin a pa kiang va pai in ah, a pai teh, a pai laitakin a pa kiang a tun takteh, ka lutang na ci-in ah nih vei kikawh in tua khit tak ciang si hi. A sih takteh, a nasemte in ah ciahpih in tua Sunem numeinu kiangah hong puak in a thu a late in gen khit takteh, Sunem numeinu in na khempeuh hoih hi ci-in ah Pasian tungah a tapa a si pen na khempeuh hoih hi mah ci teitei hi. Tua manin tuni in zong a piang na khempeuh ah hoih hi mah i ci thei ding nakpi takin ei Pasian thu umten i cih siam ding nakpi takin thupi hi. Ihmu thei lo sak, khitui luangluang, ci le sa in zo lo. Zo lo ahih manin natna lungno tung. Hong tun takteh cina hi mawk a. A tawpna ah sih lawh dong zong om hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho sunga, sih lawh Lai Siangtho sung pen kituak ka sa mahmah zong man ka sa hi ei a dingin. I dah luat loh ding pen Lai Siangtho sung gen mah hi. Tua ciang a nihna, dahna kizosak kei inla hawlkhia in mawk a. Bangci kizosak lo ding, bangci hawlkhiat ding. Dina i gen, i dahna khempeuh, Khristian khempeuh, mihing khempeuh sih loh phamawh hi, kei zong ni khat ni ciang a si ding hi. Dena a nuai i simsa mah bangin a sisate lakkik theih ding lampi om lo hi. I dah i kah hang zong amau adingin a site ading phattuamna khat beek om lo hi. Neng cilik zong om lo hi. Tua manin ama hun pen tuni hi a, nang pen, na hun pen zing ciang zong hi thei hi, ci ahih manin i dahna i kahna khempeuh ah Topa apin dah siam kap siam a, kei zong ni khat ni ciang ama nung a zui ding hi tang cih kitelin, tua i zuihna mun dingah lungmuang khamuang takin i zuih zawh nading a diakdiakin Pasian thu mah, thu sung mah tawh hanciamin tha i lak nading. Tua hi peuh le Topa na hong sem dingah i dahna kahna khempeuh zong a thuak siam, a thuak zo, Pasian deihna bang hi a ci thei dingin Topa Kha Siangtho a lamdangin a dahkam mimal khat ciat tungah thupha hong pia henla, inn a omte hi taleh, gam a omte hi taleh Topa in a thakin amaute tungah Kha Siangtho nasepna hong guan ta hen. Amen. Sianang lai-ah nang